lub sij hawm ntawd. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv kuj muaj cov phooj ywg los yog cov viv ncaus thiab kuv tus txiv cov kwv tij nyob rau sab Amelikas ntawd. Kuv kuj ua tej niag paj ntaub xaws tej niag khaub ncaws, ntiav neeg xaws khaub ncaws mus muag rau sab ub, xa mus rau cov kwv tij thiab cov viv ncaus ntawd pab muag. Ces kuj yog ib lub hlis twg kuv kuj khwv tau li 500 mus ham rau 1000 thiab, qhov uas kuv tau los xwb. Wb yog ib niam txiv, koj niam khwv koj, kuv mus khwv kuv. Wb rau rau siab khwv noj khwv haus kawg li thiab. Nyob rau lub sij hawm no, ces kuv tus me tub hlob ntawd, nws twb kawm ntawv mus rau hoob xya hoob yim ntawd lawm thiab. Ho kuv ces niaj hnub nrhiav tej niag paj ntaub tej niag ub niag no uas yuav xa mus rau sab tim ub, cov lawv nyiam es lawv hais kom kuv npaj xa mus ces kuv los npaj tej niag ntawd. Kuv kuj niaj hnub mus yuav khoom nyob rau tom nroog los mus npaj xa mus muag thiab. Ho kuv tus txiv niaj hnub mus khiav tsheb thauj neeg mus rau hauv nroog rov qab los tom zos xwb. Wb twb khiav tsheb li no los tau ib lub xyoos tom qab, tag xyoo 2016 no. Ces wb tseg tau me ntsis nyiaj, kuv los khwv tau me ntsis nyiaj ntxiv nws, nws los khwv tau me ntsis nyiaj thiab. Ces wb thiaj tau yuav ib lub tsheb laus tub. Nws hais tias kom wb yuav es wb yuav muab thauj neeg, thauj cov kwv tij los sab ub los mus ua si rau ub rau no, es wb thiaj li tau nyiaj los mus sib ntxiv. Ces thaum nws tsis thauj cov kwv tij sab ub lawm no ces nws ho los khiav nws lub tsheb khiav nyob hauv zos mus rau tom nroog xwb. Ces yog li wb thiaj li yuav lub tsheb ntawd thiab, ces muab hais los wb kuj muaj yog ob lub tsheb lawm. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv niaj hnub mus khiav tsheb xwb, ho kuv ces niaj hnub mus yuav khoom npaj tej niag khoom ua dog dig ntawd thiab. Kuv yog ib tug poj niam, kuv twb muaj peb tug me nyuam lawm los kuv yeej tseem zoo nkauj ua cob cob xub, plaub hau ces ntxhee yees txog pw nram duav. Ho kuv lub cev los kuv yeej tu du lug, hnav me khaub ncaws zoo zoo ua tsis qab ntxiag xwb, kuv yeej nyiam ua zoo li no. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv niaj hnub mus khiav tsheb ntawd, thaum yuav txog peb caug uas noj peb caug ntawd, peb muaj ib co kwv tij los sab tim ub los ces kuv tus txiv txawm, lawv txawm hu los hais tias kom kuv tus txiv thauj lawv mus ua si rau sab Luam Phab Npas thiab sab Xeev Khuam ntawd thiab. Ces kuv tus txiv kuj hais tias kom lawv los, kuv tus txiv mam thauj lawv mus. Ces thaum no nws thiaj li thauj lawv mus, thauj lawv mus ua si, lawv yuav mus li ntawm ib lub vij ntau ntawd lawv mam li los, lawv yeej hais li ntawd. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv thiaj thauj cov Hmoob Meskas no los mus ua si rau sab Luam Phab Npas sab qaum teb ntawd lawm. Ces kuv tus txiv mus lawm ces kuv niaj hnub mus yuav khoom, ces thaum no kuv kuj caij cov tsheb ntiav mus lawm xwb. Yus mus, yus txawm muaj ib lub los yus mus luag lub ces yus yeej yuav tau them nyiaj thiab. Ces nyob rau hnub no kuv tau mus yuav khoom nyob rau tom nroog, kuv tau mus nce ib lub tsheb, lub tsheb xoom thiaum ib yam li kuv tus txiv wb lub xwb thiab. Tab sis mas tus Hmoob ntawm no no ces nws tuaj txawv zos tuaj khiav tsheb rau hauv peb lub zos no, ces nws nyuam qhuav tuaj tau ib ob hnub xwb. Ces nyob rau hnub no kuv txawm mus, Kuv txawm mus lav tsheb nyob rau ntawm kev, ces nws dhau los mus. Txawm tsis muaj neeg nrog nws caij lauj, ces kuv txawm lav ces nws txawm nres nkaus. Nyob rau sij hawm no mas tshav ntuj kub kub thiab muaj pa av kawg nkaus. Ces kuv thiaj li xav hais tias tsis muaj neeg zaum ces, ces kuv mus zaum pem taub hau. Ces kuv txawm mus zaum pem taub hau, ces kuv txawm nrog tus txiv neej Hmoob ntawm no caij tsheb mus rau tom nroog. Thaum wb mus xyov ua cas hnub ntawd ho tsis muaj ib tug neeg lav tsheb caij tsheb li. Kuv ib leeg nrog nws caij mus ti nkaus tom nroog xwb. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias kuv muaj txiv lawm los tsis tau muaj, vim thaum no mas kuv yeej ua cob cob xub ces kuv yeej zoo ib yam li cov poj nrauj ntawd xwb. Ces nws thiaj li nug kuv hais tias kuv puas tau muaj txiv. Ces kuv tias kuv twb muaj txiv lawm, kuv twb muaj peb tug me nyuam lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias cas nej twb muaj txiv lawm ua cas nej tseem zoo nkauj ua luaj, ua rau peb xav hais tias ntshe nej yog cov neeg tsis muaj txiv no. Hnub no ces nws txawm txuas tau ob lo lus li no rau kuv. Ces kuv txawm tsis teb rau nws, kuv tseem ua twj ywm lawm, kuv xav hais tias ua cas nws hais li rau kuv. Tus txiv neej no, no mas nws yog ib tug neeg loj siab zoo nraug, nws twb yog nrab neeg lawm tab sis mas nws tseem ua cob xub, muab hais los ces nws tseem cob xub tshaj kuv tus txiv lawm ntau thiab. Ces dhau ntawd los kuv mus yuav khoom. Kuv mus yuav khoom los xyov ua cas cuag li wb txoj hmoo ho los mus sib ntsib thiab los ua cas. Kuv mus yuav khoom tau kuv li nyob ntawm kev tos, ces nws txawm los. Nws lub tsheb tawm rov qab los thiab tab sis thaum no mas nws thauj ib co neeg coob coob. Ces kuv thiaj li nce los mus zaum nram dab, ces kuv thiaj tau nrog nws caij tsheb rov qab los mus rau tom zos thiab. Thaum kuv caij tsheb los mus txog tom zos, kuv them nyiaj rau nws mas nws niam ua lub qhov muag qab qab zib ntsia ntsoov kuv xwb. Kuv yeej xav hais tias ntshe yog nws pom kuv ua cob cob xub es ntshe nws nyiam kuv lawm. Tab sis mas kuv yog neeg muaj txiv ces kuv tsuas xav li ntawd xwb. Ces twb tau ob peb hnub tom qab, kuv tus txiv los yeej tsis tau los li. Kuv npaj cov khoom uas kuv yuav xa mus rau sab ub ntawd tag, ces kuv twb muab xa mus tag lawm. Ces muaj ib tug viv ncaus nws rov qab hu los hais tias kom kuv yuav ib co khoom mus ntxiv thiab. Ces kuv txawm rov qab mus yuav khoom tom nroog. Ces thaum no kuv mus txog tim kev, tus Hmoob ntawm no nws cia li pom kuv ces nws kuj nyem kev rau kuv. Nws nyem nws lub tsheb nrov pib pib no rau kuv. Nws txawm hais kuv hais tias puas yog kuv mus yuav khoom tom nroog. Kuv tias yog kawg no ces kuv txawm rov qab nrog nws mus dua thiab. Ces kuv nrog nws mus ces nws txawm hais rau kuv hais tias ua cas nws tuaj khiav tsheb nyob rau hauv peb lub zos no es nws thiaj pom kuv yog ib tug poj niam uas ntxim li yog ib tug niam tsev zoo thiab txawj khwv nyiaj txawj khwv noj khwv haus. Nws txawm hais no rau kuv ces kuv hais rau nws hais tias yus twb yog ib tug niam tsev ces hais tsis ua niam tsev zoo. Ces nws hais rau kuv tias ua niam tsev zoo tsis tag ua niam tsev zoo xwb, tseem tu yus lub cev du lug thiab ntxim hlub kawg nkaus. Nws txawm hais no rau kuv thiab ces kuv txawm hais rau nws hais tias yus yog ib tug niam tsev zoo ces yus yuav tsum tau tu yus lub cev kom du lug es thiaj li zoo nkauj. Ces nws niam hais lus luag ntxhi rau kuv, kuv twb tsis niam nco qab xav hais tias tsam nws ho nyiam kuv thiab. Hais lus luag ntxhi rau kuv los kuv kuj nyob kuv tha ma da coj li qub xwb. Ces nyob rau thaum no kuv kuj tsis xav li cas, kuv kuj xav hais tias caij luag tsheb ces ntshe luag lam nrog yus hais lus xwb. Tiam sis mas nws nug kuv hais tias kuv tus txiv ua dab tsi xwb ces ho tsis pom kuv tus txiv. Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv tus txiv kuj yog khiav tsheb yam nws thiab, tab sis mas lub sij hawm no kuv tus txiv tsis nyob tsev lawm. Nws mus khiav tsheb thauj Cov kwv tij los sab ub los mus rau sab qaum teb ua si li ib as thiv ntau lawv mam li los. Ces tus Hmoob ntawm no txawm hais rau kuv hais tias, tas li ntawd nws nyuam qhuav tuaj khiav tsheb tau ob peb hnub no hauv peb lub zos xwb es nws thiaj li tsis paub kuv tus txiv. Yog li ntawd, yog kuv tus txiv twb mus thauj Hmoob Meskas mus rau ua si rau ub rau no lawm ces tej zaum nws nyiam raug kuv, tej zaum yuav tsis txhaum, nws txawm hais lus thab kuv li no thiab. Es kuv txawm hais rau nws hais tias kom txhob hais li ntawd, kuv tsis nyiam. Ces nyob rau thaum no mas kuv txawm hais no rau nws, ces nws niam hais rau kuv, nws luag ntxhi rov qab rau kuv ntag. Nws txawm hais rau kuv hais tias kuv tsis nyiam los nws twb nyiam nyiam no ces nws txawm cev nws sab tes los tuav nkaus kuv sab tes thiab, ua rau kuv mas tshee thiab kuv ntshai kawg nkaus. Yus yog ib tug neeg muaj txiv muaj neej lawm ces lawv ua li no rau yus ces yus ntshai kawg nkaus thiab. Tab sis dhau lub sij hawm ntawd los xyov ua li cas, kuv mus yuav khoom thaum twg ces kuv tab pom nws, nws tab cuam tshuam kuv tas li xwb. Ces thiaj ua rau wb sib txuas lus los tas li. Nyob rau thaum no kuv thiaj li los mus paub tau nws, tham tau nws ib nyuag ntu tau ib ob lub hlis lawm thiab. Ces kuv tus txiv no nws twb los tsev, nws twb los mus khiav tsheb, tab sis mas tej hnub ces kuv kuj tsis nrog nws mus, ho tej hnub ces kuv kuj tsis tau nrog nws mus. Ces kuv mus tawm plaws xwb mas tus Hmoob ntawm no nws yeej tos kuv, nws yeej thauj kuv tas li li. Nyob rau lub sij hawm no xyov ua li cas kuv cia li qaug quav rau nws lawm thiab, vim nws yog tus txiv neej txawj hais lus, hais lus mas luag ntxhi rau yus xwb. Ces kuv thiaj xav hais tias yog kuv tus txiv lam zoo li nws ntshe yus zoo heev thiab. Nyob rau thaum no mas tsis tau muaj teeb meem tshwm sim ces kuv txawm xav li ntawd thiab. Ces kuv niam nyiag kev nrog nws mus lauj, nrog nws mus ub mus no los kuv tus txiv twb tsis paub. Tus txiv ces niaj hnub mus khwv nyiaj, rau rau siab khwv nyiaj, kuv tus txiv twb tsis niam paub hais tias xyov kuv twb ua phem li no thaum twg los rau nws lawm. Tus Hmoob ntawm no mas nws yeej yog ib tug neeg zoo thiab, tab sis mas ntshe nws nyiam nyiam tham luag tej poj niam, es nws thiaj li tau tuaj dag kuv thab kuv thiab. Ces dhau ntawd los tau ib ntus tom qab nws txawm hais rau kuv hais tias, txawm hu xov tooj rau kuv hais tias yog kuv kam no, kuv nrog nws mus ua si ib chim zaj li 8 moos 9 moos ntawd nws wb mam li los tsev, nws mam xa kuv los tsev. Xyov ua cas nyob rau lub sij hawm no ces kuv cia li xav hais tias kuv nrog nws mus no lauj, wb tsis xav txog kuv pab txiv tub uas nyob tom tsev li, yeej tsis xav txog kuv tej niam tej txiv uas nyob tom tsev li thiab. Ces kuv txawm nrog nws mus, ces kuv txawm dag kuv rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv lawv ua hmo noj ces lawv noj lawv, es kuv mus kuv nyuaj nyuaj siab xav xav mus ncig ua si, kuv nrog kuv cov phooj ywg nyob rau tom nroog ntawd, lawv mus ncig ua si ib tsam li lig tsawv 7 8 moos kuv mam li los, es kom lawv cov txiv tub lawv noj lawv hmo, kom lawv txhob tos kuv. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias ua li los mas koj niam, yog hais tias koj xav mus ua si no los koj mus koj, es saib koj puas kom kuv thauj koj mus, yog koj kom kuv thauj koj mus no ces wb kuj mus, es ho yog koj tsis kom kuv thauj koj mus no ces koj yuav nrog koj cov phooj ywg, cov niam tais lawv nyob rau tom nroog tod mus no ces koj mus koj, es koj caij tsheb cav ib chim ces koj mam los koj xwb. Ces tus txiv txawm hais no ces kuv tias ua li, kuv mam mus kuv xwb, peb cov poj niam mus tsham ua si xwb ces kuv mam mus kuv xwb, es koj nyob koj, koj sab sab thiab ces koj nyob koj. Kuv txawm hais li no ces kuv txawm caij tsheb cav mus ua si rau tom nroog. Mus txog rau tod, tus Hmoob ntawm no nws twb tuaj nyob ntawm kev tos kuv, ces nws txawm muab kuv lub tsheb no faj rau ntawm ib lub tsev, ib lub hab uas ib lub lab noj mov. Nws muab faj li ib chim ces nws hais tias ib chim wb mam los caij. es nws muab li 10 txhiab kij rau lawv xwb. Ces wb txawm mus ua si, nws kuj tsis yog coj kuv mus ua si qhov twg, nws ces coj kiag kuv mus nkag rau hauv ib lub tsev so zoo tag siab. Nws txawm coj kuv mus hlub sib hlub lauj, coj kuv mus ua niam txiv li ntag. Nyob rau zaum no kuv kuj xav tsis txog xav tsis tag hais tias ua cas ib sij huam xwb kuv cia li tuaj nrog nws ua li no lawm. Tab sis mas nws yog ib tug txiv neej loj loj thiab zoo nraug kawg nkaus. Ces kuv yeej xav hais tias cas kuv ho ua li ntawd, tab sis mas lub sij hawm ntawd kuv yeej txaus siab hlo thiab. Kuv cia li dhau los ua ib tug poj niam uas liam thiab uas tsis ua ib tug niam tsev zoo, vim yog kuv qhoj quav rau tus txiv neej ntawd lawm. Ces kuv tus txiv nws yeej tsis paub li. Ces los dhau los nyob rau hmo ntawd wb txawm mus ua si ib pliag mus nyob pw ib pliag ces wb los, ces kuv txawm los tsev. Kuv los tsev kuv txawm los da dej zoo zoo tag kuv mam li mus nrog kuv tus txiv pw. Los nws yeej tsis paub li, nws xav hais tias tej zaum nws yeej tsis xav li cas li, vim yog nws twb tsis xav hais tias kuv yuav ua li ntawd rau nws es nws thiaj li tsis xav li cas rau kuv li, nws yeej tsis paub li. Ces kuv twb ua, kuv cia nyiag nyiag ua ua hluas nkauj los tau ob peb lub hlis tom qab no. Nyob rau thaum no tej zaum kuv tus txiv saib kuv coj txawv lawm es nws thiaj li soj soj kuv qab kawg nkaus. Hnub yuav tshwm sim tej teeb meem no, no ces yog ib hnub uas hmoov phem tshaj plaws li thiab. Ntshe yog lub ntuj npam rov qab rau yus. Ces hnub no kuv tus hmoob ntawm no nws txawm hu xov tooj teem kuv hais tias kom kuv mus yuav khoom dua, kom kuv dag hais tias kuv mus yuav khoom, es nws nco kuv dhau lawm es wb rov qab mus pw ua niam txiv ua ke. Ces nws txawm hais no rau kuv, ces kuv cia li dag rau kuv tus txiv lauj. Kuv cia rau nws hais tias, koj txiv, hnub no koj puas mus khiav tsheb? Yog hais tias koj tsis mus no ces kuv mus yuav khoom tom nroog lawm ib chim kuv mam los. Ces nyob rau hnub no kuv tham xov tooj ntawd tag tej zaum kuv yeej coj txawv thiab ces kuv tus txiv yeej xoom xaim kuv lawm. Ces kuv thiaj li hais li ntawd rau nws tag ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws tsis mus khiav tsheb es kom kuv yuav mus ces kom kuv caij tsheb ntiav es kuv mus kuv xwb. Nws txawm hais no rau kuv, vim yog txiv neej lub siab mas lawv paub lawm tab sis mas lawv ntse kawg lawv tsis ruam li peb cov poj niam. Peb cov poj niam ces tsuas paub thaum tsis muaj teeb meem, thaum muaj teeb meem lawm ces yus mam li paub xwb. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj hais tias yog li ntawd ces kuv mus yuav khoom tom nroog ib chim kuv mam li los. Ces kuv tus txiv thiaj li ua txuj tsis mus lawm. Ces nws twb soj kuv, ntshe thaum no nws twb soj kuv, kuv mus ua ntej, ces kuv txawm mus nce rau tus hmoob ntawm no lub tsheb. Ces ntshe nws soj kuv, kuv mus txog tim kev ces tus hmoob no nws nyem nyem kev rau kuv, nyem nyem rau kuv ces kuv txawm mus nkag kiag hauv nws lub taub hau tsheb ces wb txawm mus lawm. Ces kuv tus txiv lawv wb qab tuaj, thaum no kuv tus txiv lawv wb qab tuaj ces kuv tsis paub. Ces wb mus txog ntua rau tom nroog, ces kuv tus txiv yeej tuaj yuav luag txog wb lawm thiab. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, wb tuaj txog lawm ces kuv nco koj es wb rov qab mus pw ib chim koj mam mus tsev. Nws txawm hais no rau kuv ces kuv txawm tias ua li los tau, kuv los yeej nco koj thiab. Thaum no mas kuv cav hais no rau nws thiab. Ces wb thiaj li lem kiag tsheb mus rau ntawm ib txoj kev me, mus nkag rau ib lub npab phav thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li pom wb lem tsheb, ces thaum no nws yeej paub qhov tseeb lawm lauj, ntshe nws thiaj li caum kuv. Ces wb lem kiag tsheb mus rau ntawm ib lub tsev so ntawd, Ces tus Hmoob ntawm no nws them kiag hoob tsev so rau wb, ces wb txawm nyuam qhuav nkag kiag mus txog hauv xwb. Thaum wb mus txog rau hauv, nws mas nim muab kuv khawm nkaus, nwj kiag hnia kiag xwb. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv twb tuaj txog nraum zoov lawm, twb tuaj txog rau sab nraud. Kuv tus txiv txawm hais tias, txawm hais rau tus tswv tsev ntawm no hais tias, nej puas paub ib khub niam txiv uas nyuam qhuav tuaj txog ntua no es mus nyob rau hoob twg? No ces lawv kuj tsis kam qhia, lawv hais tias, ua cas koj ho noog, noog ua dab tsi? Ces kuv tus txiv cia ua heev rau lawv hais tias, tus poj niam ntawd yog kuv tus, lawv coj tuaj mus deev xwb. Kuv tus txiv txawm hais no rau kuv. Ces nyob rau thaum no kuv tus txiv ua heev rau lawv ces lawv thiaj li ua tsis tau li cas, lawv thiaj li los khob wb lub qhov rooj. Los khob no mas tej zaum yog tus tswv tsev los khob thiab kuv tus txiv ho khob thiab. Ces nws los khob ces ceev tag siab nrov nrawj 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 no rau sab nraum zoov xwb ntag. Ces kuv txawm hais tias ua li cas no ces wb mas wb mus txog rau sab hauv ces nws txawm muab kuv khawm nkaus li ntawd tab sis mas nws ho tsis tau muab kuv hle khaub ncaws thiab. Ces kuv kuj tseem ceeb nkaus kuv tso plhuav nws, ces nws los kuj tso plhuav kuv thiab, vim yog yus nyiag sib tham sib hlub xwb ces nws los yeej ceeb nkaus ntshai kiag ho kuv los yeej ntshai kiag thiab. Ces nws zaum ntua ntawm lub txaj ces kuv thiaj mus qhib qhov rooj. Kuv thiaj qhib plho qhov rooj ces tus tswv tsev xub nkag los ua ntej ces nws hais rau kuv hais tias, kuv hais tias muaj dab tsi, ua cas nej khob qhov rooj ceev luaj no ces tus tswv tsev yeej tsis hais ib lo lus li ntag. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li nkag kiag lawv qab los. Thaum no mas ua rau kuv ib ce tuag tag, kuv ces tsis muaj zog li lawm. Kuv tus txiv thiaj li los ntsiab nkaus tus txiv neej Hmoob no, tab sis mas kuv tus txiv yog ib tug neeg qis, me zog tus txiv neej no. Ces nws thiaj tuav nkaus tus txiv neej Hmoob no lub ntsej tsho ntag ces nws txawm hais tias, ua li cas koj ho tham kuv poj niam? Koj twb paub hais tias tus poj niam no muaj txiv muaj neej, ua cas koj ho tham? Tus txiv neej no txawm tsis teb ib los li lauj. Thaum no ces nws paub nws plaub mob ces nws yeej tsis teb li lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, thov koj zam txim rau kuv, tsis yog kuv txhob txwm ua rau koj, kuv ua yuam kev lawm. Kuv tus txiv ces xa ib ncuav pias ua nws kuv sab plhu mob ncus nco. Ces kuv txawm, thaum no mas kuv tsis paub yuav ua cas vim kuv txaj muag rau kuv tus kheej thiab ntshai tsam kuv tus txiv tsis hlub kuv lawm. Vim tus txiv neej ntawm no yog ib tug neeg yus twb tsis paub nws zoo, yus tsuas pom nws es yus sib dag ua dog dig zoo li ntawd lawm xwb. Ces kuv tus txiv thiaj li tau chim siab heev tsis hais ib lo lus rau kuv ntxiv li lawm. Ces nws tau hais rau wb hais tias kom wb cia li los mus tom tsev, cia nrog nws caij tsheb muab wb lub tsheb cia ntawd, wb los mus es yuav los mus sib tham sib hais tom tsev. Ces kuv yog ib tug poj niam uas nws xav tsis txog hais tias kuv yuav ua tau li no li. Ces wb ua tsis tau li cas lauj, wb thiaj li los. Nws yeej tsis pub tus Hmoob ntawm no caij tus Hmoob no lub tsheb li, wb cia nrog kuv tus txiv caij wb lub tsheb los tsev xwb. Ces wb los tsev los txog tom tsev, ces peb mam li los mus sib hais. Ces kuv thiaj li mam piav tej teeb meem txhua txhua yam thaum kuv ntsib tus Hmoob no thiab tus Hmoob no thab kuv los mus txog rau hnub muaj teeb meem ntawm no. Ces kuv tus txiv no, kuv yeej hais tias yog hais tias kuv tus txiv kuv ua yuam kev lawm nws tsis yuav kuv los nws muab kuv nrauj, vim yog kuv txaj txaj muag nrog nws ua neej, txaj muag rau tej kwv tij neej tsa thiab tej me nyuam. Ces nws muab kuv nrauj mus es kuv ua lub neej lwj liam los xij kuv kav liam. Yuam kev tsis yuam los kuv twb yuam kev lawm no ces tus Hmoob no tau kho kuv tus txiv, thiab kuv ho tau kho kuv tus txiv thiab kwv tij neej tsa thiab. Ces nyob rau thaum no tus Hmoob no yeej hais rau kuv tus txiv hais tias wb ua txhaum lawm, Ces yog kuv tus txiv yuav tsis tau kuv, ces kom kuv tus txiv tso kuv, muab kuv nrauj tso nws mam li yuav mus ua poj niam. Vim nws yeej nyiam raug kuv thiab kuv yeej ib tug poj niam zoo kawg nkaus. Tab sis tiam yog nws ntxias kuv es kuv thiaj li yuam kev lawm xwb. Yog tias nws tus txiv xav hais tias hlub tsis tau nws lawm ces, hlub tsis tau kuv lawm ces kom kuv tus txiv muab kuv nrauj tso, nws mam li yuav kuv mus ua poj niam. Ntxawm hais li no rau kuv tus txiv ces tus txiv mob siab heev tag siab, vim yog kuv tus txiv no mas nws yeej ib txwm hlub hlub kuv, yeej sib hlub, ces nws kuj tsis kam nrauj kuv thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias, thiab hais rau tus Hmoob ntawd hais tias, txij hnub no lawm tod kom tus Hmoob tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv ntxiv lawm. Tej teeb meem no kuv tus txiv mam nrog kuv daws ua ke. Txhua yam ces nws mam muab tsuj kiag rau hauv qab xib taws es kom tus Hmoob ntawm no tsis txhob tuaj tshwm rau peb lub zos no ib zaug ntxiv lawm. Yog tias nws tseem tuaj thiab, thiab tseem thab plaub ntxiv thiab, ces kuv tus txiv yuav hu tas luaj muab nws ntes kiag coj mus kaw xwb. Ces tus Hmoob no yeej hais tias, yeej hais kiag rau kuv tus txiv hais tias, nyob rau zaum no nws yeej ua txhaum lawm, tab sis nws yeej yog neeg zoo, yav tag los nws yeej tsis tau ua li no dua li. Nws yeej yog neeg zoo, yog hais tias kuv tus txiv tsis txaus siab qhov twg ces hais kom tag, es cia muab kuv nrauj muab kuv tso rau kuv nws yuav xwb. Nyob rau thaum no ces tus Hmoob no dab tsi los nws hais tias kom muab kuv tso rau nws yuav, ntshe yog nws yeej nyiam raug kuv tiag tiag thiab. Ces kuv tus txiv tsis kam lauj, tus txiv tsis kam muab kuv nrauj, ces peb thiaj tham cov teeb meem no tag, tus Hmoob no tau kho kuv tus txiv. Tham cov teeb meem no tag, ces los mus hais rau ntawm kuv neej kuv tsav, ces lawv sawv daws kuj hais tias, txhaum tsis txhaum los kuv twb ua txhaum lawm, ces yog tias kuv tus txiv tsis hlub kuv lawm, yuav tsis tau kuv, ces kom muab kuv nrauj mus tso mus xwb. Ces kuv tus txiv kuj hais rau lawv hais tias, tom ntej no mus kom kuv tsis txhob ua li qub lawm xwb, ces rov qab los yog niam txiv txij nkawm li qub, los tu me tub me nyuam li qub, kom kuv zeem kiag kuv lub siab. Ces kuv txawm hais tias, yog kuv tus txiv zam txim tau rau kuv, ces kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Ces dhau los no tau ob peb hnub tom qab, kuv tus txiv chim chim rau kuv kawg nkaus. Wb los pw ua ke los kuv tus txiv mas nim chim chim muab kuv tej niag xub ntiag npaws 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 ntsuab tag, vim yog nws mob siab heev, nws chim siab heev, es nws thiaj muab kuv npaws npaws ntsuab tag los kuv niam xav hais tias kav liam es ua nws, yus twb ua txhaum lawm ces yus ua nws tsuas tsis tuag xwb. Ces tau ob peb lub hlis tom qab kuv tus txiv kuj tseem hais lus zoo thiab nws kuj coj li qub rau kuv thiab. Tab sis twb dhau los rau xyoo 2017 ntawd, nyob rau thaum no mas ntshe nws nrog nws cov phooj ywg lawv mus khiav tsheb rau ub rau no, es ntshe luag hais hais rau nws kawg, es nws thiaj li tsis xav hlub kuv. Nws ces xav mus ces mus lawm xwb, xav los ces mam li los. Wb twb ua neej laus ib nrab neeg lawm los nws yeej ua li no rau kuv lawm. Ces kuv hais nws hais tias kom tsis txhob ua li ntawd rau kuv, es rau rau siab rov qab los npaj wb lub neej, wb thiaj muaj noj muaj haus, tej me nyuam thiaj li tsis txom nyem, me nyuam ces loj zuj zus lawm. Nws hais rau kuv hais tias laj laj nrog kuv ua neej, ces chim nws lub siab, nws li nws tsis muaj txoj kev hlub tseeb tiag lawm. Nws lam ua lub neej nrog txoj kev chim rau kuv lawm xwb. Kev hlub ces tsuas muaj tsuag zuj zus lawm xwb, yeej tsis muaj qhov yuav qab zib tuaj lawm. Nws txawm hais no rau kuv. Thaum no kuv mam li paub hais tias nws yeej tseem chim chim rau kuv kawg. Kuv ces yog tus neeg ua txhaum lawm, kuv lam nyob rau ntawd xwb. Ces nws yeej tsis hlub kuv zuj zus los mus, nws yeej tsis hlub kuv li. Nws ces Wb txoj kev niam txiv kev txij nkawm ces tsuag zuj zus, txoj kev hlub ces tsuag zuj zus. Los kuv yeej tsis tu siab, kuv yeej tsis xav li cas, kuv xav hais tias tej zaum yog tim kuv ua li no es wb txoj kev hlub thiaj li zoo li no, thiab lub neej thiaj li zoo li no lawm. Ntshe lub ntuj rau txim rau kuv. Kuv tsuas xav li no xwb. Ces dhau ntawd los rau xyoo 2018 ntawd kuv tus txiv ces tham tham hluas nkauj. Nws tham tham hluas nkauj tab sis mas kuv ho xav hais tias kav liam nws ua nws kom txaus. Kuv tau ua txhaum ib zaug loj loj rau nws, ntshe lub ntuj rau txim rau kuv lawm ces nws ua nws kom txaus. Kuv mam li rau rau siab khwv nyiaj xa khoom rov qab mus muag rau sab ub, khwv nyiaj rau kuv cov me nyuam kawm ntawv. Wb ces yeej muaj peb tug me nyuam no xwb, wb yeej tsis yug me nyuam li lawm. Vim yog wb muaj tej teeb meem no ces ua rau wb niam txiv tsis muaj txoj kev sib hlub tseeb tiag lawm, ces wb yeej tsis yug me nyuam ntxiv lawm. Kuv tus txiv ces ua ua hluas nraug nyob rau xyoo ntawd, ua hluas nraug tshaj plaws li los kuv yeej tsis hais ib los li, kuv hais thaum twg ces nws hais tias yog tim kuv xwb es nws thiaj li ua li ntawd. Txoj kev chim siab mob siab ces yeej tsis ploj hauv nws lub siab li. Yog kuv xav tias kuv yuav yuav nws ces kom kuv nyob twj ywm txhob hais nws no xwb. Nws mus khiav tsheb lawm ces nws yeej mus lawm tsheej hnub tsis los tsev tsheej hmo li. Koj ntshai tsam nws ntsib teeb meem koj hu mus caum nws, nws hais tias nws tuag tsis tau kom txhob hu caum. Thaum no wb txoj kev hlub kev niam txiv tsuag tag ces kuv yeej paub hais tias yog tim kuv xwb. Kuv tu tu siab, qhov kuv tu siab no ces kuv rov qab tu siab rau kuv tus kheej thiab tu siab rau tus Hmoob tus txiv neej ntawd. Tab sis mas txij thaum ntawd los ces kuv yeej tsis pom tus txiv neej Hmoob no li lawm, vim yog lawv nyob rau ib lub zos, ho peb ho nyob rau ib lub zos ces nws tsim tej teeb meem no tag ces nws tus poj niam nkawd tej zaum nkawd kuj khiav mus nyob rau lwm lub zos tshiab lawm ces kuv yeej tsis pom nws li lawm. Ces wb niam txiv lam ua cov lwj sib ib, kuv lam nyob los txog niaj hnub niam no xwb. Es kuv chim chim siab kawg nkaus tab sis tsis pom qab ua li cas. Yus rov qab ua rau yus xwb, yus xav li ntawd xwb. Ces niaj hnub niam no los kuv tus txiv yeej tsis muaj txoj kev hlub zoo li yav tag los lawm. Koj ces feej duj da rau kuv, ho kuv ces tsuas feej duj da rau koj xwb, lam nyob dai tej me tub me nyuam xwb. Niaj hnub niam no mas nws yeej tseem ua ua hluas nraug, ho kuv ces twb tsis niam tshua nco qab tus cev li thaum lub sij hawm ntawd lawm. Es nyuaj nyuaj kuv siab thiab chim chim kuv siab kawg nkaus, kuv thiaj li tau muab zaj neej neeg ntawm no sau rau tus viv ncaus ntawm no los yog Maiv Nyiaj Channel ntawm no rau peb cov niam tsev sawv daws tau mloog ua txoj kev kawm kev paub kom tsis txhob ua zoo li kuv, txhob coj zoo li kuv, es thiaj li tsis tau lub neej lwj siab ntxhov plawv li kuv. Es thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog li ntawd hnub no zaj neej neeg ntawm no kuv tau muab tham los tso tseg txij no. Ua nej sawv daws tsaug qhov uas nej tau pab txhawb nqa kuv thiab. Txawm hais tau qhov twg tsis zoo thiab tsis yog los thov nej zam lub txim pub rau, thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau qhov uas nej los koom kuv thaum pib rau thaum xaus no. Ua tsaug ntau ntau.